Asibonge mbukeli ngokuba ingcenye yalezi ndaba. Ukube kuya ngoMnyango wemfundo eyisisekelo, izikole bezizovulwa ngenyanga ezayo. Lokhu kuvele emhlanganweni woMnyango neKomidi lezemfundo ePhalamande. Nalapho uMnyango uphakamise khona ukuthi ufuna ukuqala ukuvula ngoGrade 7 emabangeni aphansi kuze uGrade 12 bese kulandela amanye amabanga uma ke kuqhubeka isikhathi. Uma ivulwa izikole kuphoqekile ukuthi umfundi nothisha ngamunye kufanele agqoke izamfonyo abe nesibulali magciwane kanti izikole kufanele zibe namanzi. Zintandathu iveki abantwana behlele emakhaya. Isebe lezemfundo esiseko lifuna ukuqala kumabanga phezulu lehle ngawo bade babuyele bonke abafundi ezikolweni. Isebe lithi liza kuthatha iveki ezimbini lijonge inkqubela emva koko kubuyiselwe ibanga ngalinye. Kukwajongwa nokhuseleko kwezempilo kananjalo. We'll be providing every learner with 2 cloth masks for quintile 1 up to quintile 4 schools for a start, but going forward we'll only be covering for quintile 1 up to 3. Teachers will be provided also with masks that are in keeping with affording teachers to be able to teach. Inani labafundi liza kumiselwa kuma-40 kuphela ngegumbi, kwandiswe ngezakhiwo zethutyana apho kukho isidingo. Isebe lezemfundo lithi liza kuqesha abafundisintsapho likhawulelana namagumbi aza kongezwa. Kodwa kukho abafundi abanezigulo ezifaka uxinzelelo kwimpilo yabo, nto leyo benza babe sengozini xa benokuthi bafunyanwe intsholongwane yecorona. And such children will be advised to learn from home. We'll be working with the Association for Home Education to make sure that those learners are supported and they are not lost out of the system. Kodwa malunga ePhalamande akukho ncam sesisicwangciso. I think it's too soon, and I think that is too short a notice in terms of preparation. Social distancing is going to be a problem. I'm not asking, I am saying. We are actually exposing the country to a serious risk. Immediately the kids go back to school. These nice stories will definitely not happen. Umphathiswa wezemfundo esiseko uza kuthengisa isicwangciso kwibhunga labaphathiswa nomongameli emva koko enze isaziso kuwonke-wonke. Asane Beche, wendaba ze-SABC ePhalamande.